Kuv yuav piav zaj neej neeg txog cov neeg uas deev luag poj luag sev los yog deev luag tug. Kuv tsis tau noj leej twg nkaub los tuav leej twg npe, tseem raug leej twg lawm los thov zam txim ntau nawb. Kuv yuav tsis hais lub npe rau saum no. Muaj ob tug phooj ywg, ces ua ntej thaum tsis tau yuav poj niam mas ib tug yeej tsis tau saib ib tug li ntag. Tom qab uas hnov tias ib tug yuav poj niam lawm no ces txawm tuaj saib ntag. Tuaj saib pom luag poj niam zoo nkauj ces txawm khwv tswv yim tuaj saib tas li ntag lauj. Tus txiv nyob thiab tsis nyob los yeej tuaj saib tas li ntag. Thaum twg tuaj txog yog tus txiv nyob ces nrog tus txiv tham ces kuj tham lus li peb tham no ntag. Tab sis thaum twg nrog tus niam tham no ces txawm hais lus mos lus muag rau tus niam ntag. Qee zaum tus txiv tsis nco qab faj mas tseem ua qhov muag qab zib thiab lauj. Thaum twg tus niam mus ua noj lawm no ces txawm mus hoob nab heev ntag lauj. Thaum twg mus ze tus niam mas yuav tsum mus chwv kiag tus niam los yog txhuam kiag nqaij chwv nqaij mas thiaj li tas. Ua mus ua los ces tsis tsawg siab xav lus, ces txawm khwv tswv yim phem tuaj coj tus txiv mus ub mus no ntag. Ces muaj ib hnub txawm tuaj yaum tus txiv mus casino. Thov txim ntau uas kuv tsis hu npe, ces kuv muab hu npawg hlob thiab npawg yau xwb na. Npawg hlob no ces yog tus yuav poj niam, uas npawg yau yog tus tseem tsis tau yuav poj niam na. Ces nkawd mus txog casino ces txawm pauv nyiaj tas ces npawg yau txawm khwv tswv yim phem muab nkawd sib faib ntag lauj. Npawg hlob ces tsis paub lwb lus, ces tsuas yog rau siab ua me sees xwb, ho npawg yau ces ncaj qha los tim tsev ces txawm los khob qhov rooj ces tus niam tsis paub ces tus niam xav tias yog tus txiv ces tus niam txawm qheb qhov rooj, ua cas yog npawg yau ces npawg yau txawm dag rau tus niam tias, npawg hlob hais tias kom koj muab ib qho nyiaj rau kuv es npawg hlob yuav mus yuav ib qho khoom tom tab laj no. Npawg hlob tus poj niam tsis paub ces tsis kaw qhov rooj ces txawm ncaj qha mus nqa nyiaj tom txaj lawm ntag. Ces npawg yau txawm lawv liag qab ti nkaus tom txaj ces npawg yau txawm muab hoob xauv hlo ces mos vawg voog los. Ces npawg hlob tus poj niam txawm qw ces npawg yau txawm hem tias, yog tias koj tseem qw thiab ces kuv muab koj nyiam caj dab kom tuag kiag no ces lub sij hawm ntawd ces npawg hlob tus poj niam los ntshai thiab los ces txawm tso rau npawg yau nphawv nphoov tas ces npawg yau txawm hem tias, yog tias koj tseem qhia thiab ces kuv yuav muab koj tus txiv tua, thiab tsis tas ntawd los koj tus txiv yeej tsis kam yuav koj lawm no ces npawg yau rov qab mus txog tim casino ces npawg hlob cov nyiaj tas ces npawg hlob txawm nrhiav npawg yau. Npawg hlob tseem nrhiav tsis tau npawg yau ces txawm nyob tos. Txoj niag kev ntawd los deb thiab lauj, npawg yau twb tsom qhov kom deb tshaj plaws xwb ces thov txim ntau na, poob ib lo lawm. Ua ntej uas nkawd yuav tuaj casino ces npawg yau twb plan tau zoo lawm. Npawg yau tsis pub npawg hlob tsav npawg hlob lub tsheb tuaj thiab ces kom tsav ib lub es tsav npawg yau lub. Thaum npawg yau los ces npawg hlob thiaj los tsis tau. Ces rov qab txuas qhov uas npawg yau rov qab tuaj rau casino. Ces npawg yau txawm tuaj txog ntua rau casino ces nrhiav tau npawg hlob ces npawg hlob txawm hais rau npawg yau tias, ua cas kuv twb nrhiav koj tas tsis pom koj li? Ces npawg yau txawm dag tias, tej zaum kuv mus siv chav deb lawm xwb. Ces npawg yau txawm muab npawg yau cov niag nyiaj faib rau nkawd tso. Npawg hlob ces tsis paub lub dab tsi li ces nkawd tso tag ces txawm los tsev. Los txog tsev ces ntsia tus poj niam txawm txawv. Npawg hlob tus poj niam los ruam thiab ces nug los tsis kam qhia thiab ces npawg hlob tus poj niam txawm hais tias, koj xob mus ces cia kuv nyob ib leeg kuv tsis tau luag. Los ces tsis kam qhia kiag thiab ces npawg hlob los tsis paub lub dab tsi thiab lauj. Ces ib hmos tag kis kaj ntug ces npawg hlob txawm mus hauj lwm lawm. Ces npawg yau tseem siv lub sij hawm thaum uas npawg hlob tsis nyob, npawg hlob mus ua hauj lwm lawm ces npawg yau tseem ncaj qha tau hauj lwm ntawd los ntag. Los khob ces npawg hlob tus poj niam tsis kam qhib ces txawm hais tias, yog tias koj tseem tsis kam qhib thiab ces kuv yuav mus qhia npawg hlob. Ces npawg hlob tus poj niam ua tsis tau li cas ces txawm qheb qhov rooj los lauj. Npawg yau npheev phoov tas ces npawg yau tseem rov qab lawm ces hmo tom qab ces npawg yau tseem rov qab yaum npawg hlob nkawd mus saib nam lauj. Ces npawg yau rov qab siv lub maib qub ces, o yus, npawg yau thiab npawg hlob tus poj niam nkawd ua mus ua los ces sib swm lauj. Ces npawg hlob lub tsev qhov rooj ces yeej tsis xauv li lawm lauj. Lub sij hawm npawg hlob tsis nyob, npawg hlob mus hauj lwm lawm ces npawg yau ces tso vacation tuab ntws xwb lauj. Txog caij noj mov los npawg yau los noj mov ntawm npawg hlob tsev xwb ces npawg yau siab phem ces ntuj tsis ntis. Muaj ib hnub npawg hlob txawm mus hauj lwm ces me seem tuag ces npawg hlob rov qab los tsev. Ua cas los txog tom tsev ua cas pom npawg yau lub tsheb ntses ntawm qhov rooj ces npawg hlob txawm qheb qhov rooj mus hauv tsev. Ob niag tab tom sib tsuav nplij nplij nploj nploj ces nov qab faj lauj. Ces npawg hlob nkag los ua cas hnov lub suab ib ib aj aj tom txaj tuaj ces npawg hlob tseem xav tias ntshe leej twg nqa nam liab qab tuaj saib hauv npawg hlob lub tsev thiab xwb ces npawg hlob tseem maj mam nyas mus txog tom txaj hov yog npawg yau thiab npawg hlob niag poj niam nkawd mas rau rau siab siv siv zog tsuav ntsuag mas nplij nplij nploj nploj hos ib ib aj aj ces npawg hlob ces plawv tshuav ntses lauj. Ua tsis tau li cas ces npawg hlob hlwb tsawg thiab ces npawg hlob tseem maj mam nyas tawm nraum zoov. Npawg hlob tseem hu rau cov kwv tij ces yog tias zoo li no lawm seb yuav ua cas no ces cov kwv tij kuj hais rau npawg hlob tias yog tias zoo li ko lawm no ces tos cov kwv tij tuaj txog rau mam li tham. Cov kwv tij tuaj txog tas ces cov kwv tij txawm nug tus nyab los tus nyab tsis lees li ces leej twg nug los tus nyab tsis kam qhia li lauj. Npawg hlob ua tsis tau li cas ces npawg hlob txawm hais rau tus niam tias txawm tias koj ua tau li ntawd los kuv yeej tsis yuav koj thiab tseem hlub koj li qub. Qhia los seb yog tim koj los yog tim npawg yau. Ces tus niam thiaj qhia hais tias txij thaum uas nkawd mus casino los ces npawg yau yeej tuaj ua tas no. Npawg yau tseem tuaj quab yuam nws thiab npawg yau tseem hais rau nws tias yog hais tias nws tseem qhia npawg hlob thiab ces nws yuav muab npawg hlob tua pov tseg. Tsis tas li ntawd los yog npawg hlob paub lawm ces npawg hlob yuav tsis kam yuav nws lawm. Ces yog li ntawd ces nws ntshai ces nws thiaj tsis qhia. Cov kwv tij txawm sab laj yuav muab ntes kaw los ntshe tsis muaj tsawg hnub, yuav muab nplua nyiaj los ntshe yuav tsis npaum twg, nyiaj txiag khwv tau ces mob siab dhau lawm ces cov kwv tij txawm sab laj tas ces kom tag kis tus nyab hu tuaj. Cov kwv tij txawm npaj qws ces nkaum zoo zoo tos ntag. Tus nyab hu kiag tuaj txog ntua ces twb tos tsis tau mas puag kiag tus nyab mas ncaj qha rau tom txaj. Cov kwv tij txawm muab qhov rooj qhov trais kaw tas ces tab tom muab tus nyab hle khaub ncaws ces cov kwv tij qheb plho qhov rooj ces xuas qw nphawv nphoov ua nws hlwb mas rhuav tawg ho kav ceg mas rhuav lov, txha mas rhuav qob ces ntshav mas ntws yaws ho zis mas txuam ntxos, ua nws yawv mas tsis nco ntiaj teb dab tsi li lawm. Cov kwv tij saib zoj tsam tuag ces lawv cawm tsum, ces tseem tsaws yawv coj mus pov nraum yawv lub niag tsheb ces yawv tsis los ces hnub qub nyob saud lawm xwb ces yawv tsav tsheb ces tub tsuj tsis tau roj los tsev, ceg tes twb rhuav lov lawm xwb. Yawv ces tawm hauj lwm los pw tsheej hli, ces kuv lub zaj neej neeg deev luag poj luag sev, deev luag tus thiaj li xaus li no. Ua tsaug rau sawv daws tsoom mloog.